Gaat kella engorí gorom báf urer. Báiyain, TikTokor hóbor abor ki soler? Engorí kella dhuma urer. Ekka sai na. Yore no dhoraiyó. Kiu Rohingya Bohingya. Añí kol diye. Maire cudi. Zeçé dekíbe Rohingya zati, eçé maribar deri tarar fasá bara thas gorí lati. Iín ki gorér? Obosta to beci hóraf soler. Zodi Cottogram loi ni kissú hoós, tui iyót gari mari félai. Abar Rohingyar nam dóribi, héçar mazé bayan maribi. E, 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 het, het, het. Oiye. Ó ma, foriyad to beci gorér. Assalamu alaikum. Añárar Rohingya ar Bangladecór hókumot, pablik báiyain boinain, añárar Rohingyar torofóttun onoráre beci respek gorá za ar dilor bútottun beci muhábbot gorá za. Mor báiyain, Rohingya Bohingya híyan ekkán honó hotá no. Bangladecótti gom maincé, tuáñra Rohingyatti dec nái, tuáñra Rohingya añára zagat asóde, tuáñra Rohingya rifuzi, hotá ibá gom maincé no hoibó. Ar